Arni kangsam akardom nangpajir-iklo KAT News kelang arat do-an aphan. Neli Sami Monica Milikpi. Neli Sami Junali Timungpi. Pini KAT News asai hem along kachingki kachethan lake ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak. Pini pen pangcheng pontanglo ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje. Ilitum thekponlonglo ko-an ajak keding pen ne kisik kedang pen alir alom kipipon. 27 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje. Karbi Anglong angkang prekjam havar tin along tame alir alon pen talondun. KAT News apherangke atum tame along along havar alongsi dolo. Lasi nonke neli Langsoliet along kedo pherangke pensi birta en paprangpo, hadak kedo Sar-im Tisso alangli along pen chiniponlonang ko-an asai angdeng si lebomlo ne. Sar-im arjulonglo ma? Nangli nangthan thekji ma Langsoliet along armu ko-ansi chetong ma lapen ko-an asai angdeng si lebomlo? Ahok lo non itum non dak la Langsoliet alongsi dolo lapen ke non ladak penang an armu kachetong do athe ladak pini Langsoliet apirthe along ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje chengpontanglo. Lasi pini isi ning karong meme alam abangke rong ketong labangso asai mek pini kechengsi arni dengponlo. Lasi pini labangso non arni kangsam ajo apor non rong ketong chengpontanglo. Lapen ke penang an armu ladak ilitum along kachetong do, itum bang 100 sose kachepate abangphu mate abangpi atum do. Lasi alanglitum pensi ladak chepate ponpo. Back to you, studio. Choro lo Sar-im, apor thek pen nangli birta pachini thek apot. Monica, lasi non het jong ilitum arjuponlonglo Sar-im Tisso pen hadak Langsoliet along ke rong ketong asai angdeng si pangchengponbomlo lapen armu dak penang an nangchetongdun atum do. Alangliphan pini ingdeng 27 labangso Havar Riso Nimso Rong Aje nangkapangpu piji aphan choningri-iklo. Tangte ilitum pining abangke prekjak asonsi thekponlong, kaike ke adapsi rong ketong sita pining abangke arni kangsamsi pathikponrong. Kopi apotlo ne? Puthot alangli pen le chiniponlonang kopi athesi pining abangke arni kangsam rong ketong kepathikponlo ne. Hello, Sar-im. Tangte labangso arong ketong nangkok athe abangke jasemet pet abangke ilitum Karbi akhei along jasemet pet kecheng itum hako ko pen pusitame itum chomangkan along pen chenglok lapen kaprek kaprek ilitum along lapuson lo, kaprek kaprek festival along pusitame lapuson itum rong ketong lo tangte ajo si tongtok, pusitame penang an adim along abangke adap lapuson si tongrong titi, lasi non ladak Langsoliet apirthe along abangke ladak jasemet pet Diphu Manja KCS zone pen dak chepate pipon abangke non ajo apor mate arni kangsam apor si non dak rong tongponlo, lasi isi jutang kapachingthur labangso jutang kithitang ajutang kaparengthu pu lapuson si non itum theklonglo, lasi non penang an arji dingklui pen jasemet pet kedamtang arni lake ingdeng 26 abangke Sapjan mate Phirulangso pu adim si bilo, lasi pining abangke ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang dak Diphu Manja pen chepate piponsi dak labangso Langsoliet alongsi non padoponlo, lasi non rong ketong labangso along doponlo, lasi labangso along tai kachepate si non itum thekponlongpo, lasi penang an dak itum arleng kethe pen chenglok dak penang an man kedo lapen man pen kedo lapen kadokave riso ejang pen chenglok lapen ke penang an phusar phisar atum ta ladak nangchetongdun do, lasi alanglitum ahin pen penang an ladak nangchepadukdun do pusi pu, lasi non abangke jasemet pet ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along along dak Diphu Manja pen chepate pipon do Langsoliet along chot apu kali kaprek kaprek adim along ta do. Back to the studio. Lasi Monica, alangli Sar-im along pen puthot chiniponthulo. Rong ketong pi apotsi pining ke arni kangsam birong athe ke hako penta rong ketong ajaimek abangke arni kangsamsi padopon pusi alangliphan pen chiniponthu lasi hako abarim angthun kangthunponthu pusi alangli pen chiniponthulo. Tangte sir, non ko-an angdengsi lebomlo ne? Ahokpet abangke Monica ladak non arong ketong non si lapu dang dokdok ason lang. Lasi laso arong ketong penang an ladak aderang atum kachetongdunlo, ladak jasemet pet derang kep la-an chetongdunlo, lasi pini jasemet pet abangke kadokave ta chinilo, ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, dak Diphu Manja Havar Amei pen, Diphu Manja Karbi Jang Asong Havar Amei pen pachiniponsi pining methot ta ingdeng 27 ladak Langsodet alongsi padoponlo, lasi kedamtang nanglitum chini tahai, lake penang an arjuding tui pen dak Karbi Cultural Society pen akemang, lake Karbi dang aphan kepangchu bidi aphan lapen kedang pavir vidyaji aphansi Karbi Cultural Society pen mangponlo, lasi non abangke ladak rong ketong labangso asaimek tangji dokdoklo, lasi pamu pensi labangso arong ketong dobon tanglo, lasi non abangke non neli pinta theklongji lake penang an aterang lapen kaprek kaprek aterang pen ladak nangchetongdun do, lasi la alangtum ahin pen non rong tongponbomlo, lasi nangtum non thekpon tanglo, ladak metheng tom che-ot krai pensi non ladak rong tongponlo, lasi penang an riso ejang pen chenglok dak jasemet pet ove kimi atumsi ke-ong, lasi alangtum pen chepatir piponsi jutang jongsi kavedok pulotangte isi khei rengri lapen khei angthek avedetji pu laheihui kematha atengsi non doponbomlo, lasi alangtum non labangso asaimek sitame pining ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame alangtum non chepatir piponlo. Chorolo, tangte sir, non rong ketong asai angdeng jutdet pen puthot kopi asai angdengsi doponpo? Rong ketong jasemet pet pining abangke ladak ajo mate arni kangsam labangso apor ahutsi alangtum rong tongponlo, lapen labangso angthun lake tha pitha pusar pisar apen ta do, lasi non labangso angthun si non kepapluple detji aphansi jasemet pet ladak alangtum Diphu Manja Karbi Jutang Asong Havar Amei alangtum sitame non paklangpon lapen alangtum chepatir piponlo, lasi non alangtum thekponlo, non nang jasemet pet Karbi Jutang Asong Diphu Manja Havar Amei Riso Nimso Rong Aje along jasemet pet penang an aterang atum ladak nangchepatir piponlo, lasi nang laso nangchepatir along alangtum jasemet pet ove. Isi kelang meme alam abangke ilitum jasemet pet labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lake itum Durga Puja labangso isi tunggu kedamtang arni ilitum penang an ariso ejang lake Durga Puja alongsi papusi pajis tapi non ningkan apor pen ningkan pho aphi abangke non abangke Karbi Riso Ejang atum jodel mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alongsi penang an arni chingkan. Lasi ning arong meme ason se chepaklanglo, lapen labangso isi khei kachingthum mate kedang kachingthum along isi Karbi akhei le kepodunji pu labangso kematha non alanglitum ove kimi atum dosi la-an sose ilitum nangpon chubom nang Monica. Rong ketong jongsi tang penang an lamkan ta kachepate ponji, lasi labangso lamkan kachepate along tang jasemet pet ladak kaprek kaprek aterang atum chepate ponji, labangso kachepate along penang an ariso ejang atum ta chepate ponji, lasi la lamkan chepate tangte lo tangte lapen karam balin ta doji lapen kaprek kaprek ilitum kacharli ahin ason kachepate ason ta itum ladak thekponlongji Monica. Chorolo sir, nangli apor thek pen birta pachini apot. Ilitum apherangke Sarim Tisso pen ilitum chinipon longlo jutang kachinghon arat do-an atum aning cheparong pen kelangdun rinti. Pini kechengsi arni lang sitame penang an armu chetongdun rinti. Lasi non kevangjilang arni sitame jutang kachinghon arat do-an chetongdun pen ardi chipidun lonang ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Lang-ik bom tha KAT News Channel. Kardom. Kardom.